Ítara zaiyaré Ruáingaré kessú ar gorí nofaribó. Hétolla bóli añára R2P, international R2P loi zaibálla saidde. Ehón zoriya Bangladecólla ekkán buzá ói giyé. Motolob Ruáinga hoóde dec sára no, Ruáingar dec Arkan, hétolla Ruáinga Arkanor mazé ehón zaibálla no. Montor Bormar eddíkka fosón de, e Buddhist community ye Bangladecóre izzot respect nogoríyaré ek kuri tinbar foijjonto Ruáingaré haçi mari Bangladecór firot mela diyé. Aró hoór, ín hoóde Bangali. Accá, Bangladec hoóde yián ekkán independent country, toi Borma independent country, UN membership country. Hétolla Bormattú Bangladec beci respect gorón aiccé. Accá, Bangali añára Ruáingaré mela de. Dilíyo montor, añárar dil hoçé Arkanot. Fura Ruáinga cóte cót Arkanot zaibálla. Ruáinga dec óilde Arkan, Ruáinga dec sára no, Ruáinga kúle bekkún na Arkanot zaibói óilde. Kintu age zendilla haçi mari niyale Bangladec firot ma fúza tuli dibe ze, héndilla ainda ano forman zaibálla bóli Ruáinga duniyare aros goijjé. Alhamdulillah, Daktor Yunusor zubanottún fúna giyé de ki hoilé, Ruáingalla Arkanor mazé safe zone ówa foribó, R2P di, ar ultimate solution ówa foribó. Híyan fúni añárar dil anondo ói giyé goi. Aró Tohid Husene Indiyar boithokot hoiyé, uggúa legitimate government ówa foribó, partition goijjé, héen hoiyé. Ei hoóde íte uggúa sontaras, héen hoiyé. Híin fúni añára beca beci Bangladecóre appreciate, Bangladec honótte añáráre oinor mazé mela no dibo de yián, añára buzí faijjí, hétolla Bangladecóre zane dile cúkuriya. Hé, ehón to apnar age to Myanmarer junta sorkarer háte cílo Arakan. Ehón to Mog bagider Arakan armyr háte dokole cole giyé. To ei obostái Rohingya dec firiye nile apnara dece zaben ki na? Na. Ói, ehón onore hoiyí de endilla, añárálla R2P safe zone ódde óile, héçe Arkan Army báfa no foribó, military junta báfa no foribó, international añárálla, Rohingyalla R2P diyar safe zone ówa foredde. Héen ódde óile añára ehón zaiyum. Hono osubida nai. Thík asé. Ar héen no ódde óile Bangladecór mazé lamba táito mone no. Añáráre añára duniyare hoi sai, zodi e bosór 2025 yar last rakí, añára zodi final decision no de dóile, añára self determination rule loiyaré, añára dase ze zikka fari zendilla hondilla gorí no zeni. Accá, onorar bútore, onorar koumor ze uggwá unity, ehón unityr ki obosta? No, añárar unity óilde just Arkanor zone goi, Arkanor zonor mazé beggún ekmot, beggún razi, beggún Arkanot zaibálla toiyar. Hétolla añárar unity Arkanor zonor mazé. Ar ekta bicoy, ei ze safe zone e ki ki rokom bicoy tákle, ki ki matter tákle apnara Arkanor safe zone e No. Safe zone onor mani óilde honnán hoilé, yián añárar dec Arkan, yián ar zonor dec no. Hétolla ítara bole baijjé buli Indiattú, Nepalottú, Chinattú, Bangladecottú, Sri Lanka, Mandarottú óde Mog dahái loi zai, añára Rohingyare zulum goradde. Hétolla zodi R2P ó, hé bidecí Mog, bidecí Nepali, India, tarfore Madarasi, ítara zaiyaré Rohingyare kessú ar gorí no faribó. Hétolla buli añára R2P, international R2P loi zaibálla sai.